Bang, bang, kemana ya? Nah, ada. Bang, jus bang. Bang, jus. Bang. Hah? Bang, woi. Jus, malah tidur. Iya, ngantuk. Kau usaha tidur sih, gimana mau dapat duit? Kenapa, Bang? Aduh. Semalam begadang. Aduh. Maaf, Jus nih bang. jus apaan ya? Ada jus apa aja emang bang? Mangga, jambu, stroberi, alpukat. Udah. Bikinin itu aja strawberry deh gue deh. Ayo udah. Ya. Strawberry. Panas-panas gini enak kayak ini bikin strawberry. Lah, lu mau kemana? Kok pakai helm? Kan gue suruh bikinin jus. Ini parah nih. Safety dong. Masa udah ada spion, gak pakai helm. Aduh, ini bilang gimana? Agak lain kayak tukang jus ini.